Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báin, aijja uggúa hóbor loi házir ógoi. Ibá mazé beca beci alok alok zagar hóbor ókkol huá zaibou. Házir Hong Kongor babote uggúa bái beca beci comment gorí, yíanor babote huá zaibou. Yá bade báin, Indonesia, Malaysia elakar mazé zibá zor boiyar tuáñ báiye, buzón báin, íbar babote beca beci zoruri hóbor, beca beci manúic ókkol mara giyé, ínor babote huá zaibou. Toi báin, foila cúruttu kintu añí onoráre Gazar babote, de West Bankor babote aijja ehón ki Lebanon soler, ínor babote hoiyum. Toi onorá foila cúruttu report ziyán dekór báin, yían óilde Gazar babote báin. Onorá report ot mazé hoódde só, Israel IDF ókkolor torfóttu officially elan goijjé, ítarar torfóttu hoódde añára duizon Hamasor maincóre mari félaiyi, añáralla buli gorí hótara de yían dekíyore. Yellow line zibá asé, íba dháke aiyé goi, tolla añárar uore hamla gorí ulta gorí, mani añárar uore hamla goríbo de tolla buli, añáralla hótara óibo de tolla buli gorí, e duwa Hamas, mani duwa Hamasore añára ki goijjí, hamla gorí, mani añárar uore ki goijjí, ítarar uore firing gorí gorí, e duizonore mari félaiyi, en gorí Israelor IDF ókkolor torfóttun, mani Israelor defense force zibá asé, ítarar torfóttu officially military torfóttu elan goijjé. Onorá ziyán tweet dekór, yían Israel IDF ókkolor torfóttu officially tará Twitter account ottún hoiyé de report, onorá ziyán dekór yían. Toi aró onnanno report or mazé yó yíanore lok fagiyé. Toi báin, ekká sobse dhoóñr sintar hóbor óilde báin, añí onoráre yar age beca beci video ókkol deháiye de asé, Israelor ziín Yahudi ókkol asé, íine Gazar mazé malsaman ókkol ziín gólot de asé, gari loiyóre, íinor uore hamla goríyore, íinore meçir mazé mani fári siriyóre dóngco gorí félai de, borbad de félai de, beca beci video deháiye de asé báin onoráre yar age. Kintu báin, yían to sóiyi, onorá deikká direct, onorá só, illa baár decór ókkole, manúic ókkole hotá yíanore báin repeat gorer, yían hotá yíanore hoór báin. Hás gorí Fransor endilla ziín mani ki ókkol asé, dhoóñr mani historical manúic ókkol asé, tarár torfóttu báin hotá yíanore hoiyé. Tarár torfóttu hoiyé de báin onorá só, Israelor, mani Israelor torfóttu, Israelor officially ziín government ókkol asé, government mani military, mani government zibá asé, ítarar torfóttu ziín manúic ókkol illa hána ókkolor uore, mani endilla ziín mani hána ókkol gólot de ínor uore ki gorer, hamla goijjé de, te ínore support goijjé en gorí hoór báin. Mani malfottor ókkol ziín gólera, border cross gorí Gaza bái ziín Gazar maincólla góler, ínor uore Israelor military zodi oñsé de, Israelor military ókkol zodi hána ín hári félai dóle, dóngco gorí félai dóle, duniyai dóribo de tolla buli gorí, follow gorí gorí Israelor government e ki goijjé, Netanyahuye, Netanyahur government e ziín public ókkol asé, ínore support gorí, taráre modot, mani taráre hoiyé tuáñra ín goró, ín tuáñra goró, ín hoiyóre Israelor government or torfóttu public ókkolore support goríyore, hánar modot gorí de ziín truck ókkol góler de asé hána loiyóre, e ínor uore attack gora báiye, ínor uore attack goranor zoriya hána ín borbad diya báiye, mani mut mara ekkán jinis buzáito saádde, ziín public ókkole hamla gorer de asé, ín public ókkol nize baze gorer de no, Israelor government e, mani Israelor government, Netanyahur government e yó e ziín manúic hamla gorer de asé, unore support goijjé, ére hamla goríbolla buli. Ílla mani, yían mani borabor Israelor IDF e military hamla goijjé fán báin hánar uore. Te onora bafo Israel endilla endilla ham ókkol goijjé, aiccé foijjonto endilla ham gorát asé báin. Gazar manúic ókkole hondilla duk hocto hoór báin, zore báin, tuáni hondilla hocto ókkol hoór báin onorare. Ére uore hamla yó gorer Israel rattar mazé. Ziín duwa Hamasor manúic maijjé hoór báin, ín añáttu bilkul biccác no lage hotá yíanore. Borabor ín public manúic mara giyé diya. Hamla goijjé, hamla gorí bade public Hamasor maijjé hoiyóre hoór diya. Kintu añár moto report zendilla aiccé, onora yían hoiyé de. Kintu onora asoliyot ziyán asé, yían onorare yá hoiyé de añí. Añáttu bilkul biccác no lage hotá yíanore. Public mari bade Hamasor uore tuli diya fán lage borabor. Toi ekkán sobse dhoóñr ar kúcir hóbor óilde báin, onora háilla naki furu fán loi onora ekká hóbor hoilam de, hóborot hoilam de báin, South Africa re Israelor torfóttu dhomki di ICC r mazé case goijjé de yíanolla buli. Toi báin onora dhomki di bade báin South Africa torfóttu ki juab diye yían só báin. South Africa torfóttu hoiyé de añára bilkul zibá ki no goijjum. Añára case goijjé de asé, International Criminal Court or mazé case goijjé de asé, añára íbattú neeli no aiccúm, mani añára íba case yíanor uore añára has gorát tákiyum, añára withdraw no óiyum. Mani ze case goijjé de honó mani South Africa ekkán no, South Africa main goijjá de. Yá bade báin bout dec ókkole join goijjé de asé. Te kintu bútore kessú dec ókkol neeli aigiyé de asé. Genocide or hélaf foila case goijjé, group or mazé join óiye, kintu beci kessú kessú tura ekkán diyan dec neeli aigiyé de asé. Endilla South Africa re neeli zaibálla buli óre case yían loi félaibolla buli dhomki diyé de. Toi báin South Africa torfóttu sáf gorí juab de félai de, South Africa torfóttu keén hoilé, mani añára bilkul zibá case goijjí íbattú neeli no aiccúm, añára case íba gorát tákiyum, ham solat tákiyum, Israel hélaf, genocide or hélaf añára case solat tákiyum, International Criminal Court or mazé, en hoiyóre South Africa torfóttu sáf gorí juab de félai Israel. Toi báin ekkán sobse dhoóñr sintar hóbor óilde West Bank or babote báin, hás gorí Israel torfóttu onora report dekó, yían onora se report ottu onora sóbi gán só, sóbi mazé dehá za de mule ar dul báin. Mane Folostinor Jenin hoó de elaka yíanor mazé báin mule ar dul gorí félai Israel ki goijjé de hoilé, onora hoiba na gas bom, grenade maijjé de. Grenade hoilé onora bout sino tákibo, illa gas or uggúa giya duar Íba maincór mukót gulíle, sukót gulíle ar suk fure muk mane niyaic félai no fare. Onora bout dekó de dhóuare de manúic ókkole illa inor mazé illa in estemal gore. Onora bout mane sal Pakistan, illa Bangladec, illa oinno oinno zaga ma protest gore de, emma de military ar pulicor torfóttun public or uore illa duar uggwá giya mela mare de illa asé. Illa alok alok grenade, duar bom illa bout illa asé. Te indilla in ki ókkol félanor zoriya Jenin hoó de elaka inor mazé manúic ókkolottu ehón beca beci duk ói giyói. Beca beci duk ór, manúic ókkole niyaic loitte ar endilla. Mane mon mat beca beci hocto ókkol der West Bank or manúic ókkolore yó Israel torfóttu alok alok torika loi hocto ókkol der. Onora haillar hóbor ot bout dhoilla torika dahái diye onora bái. Añí tu zai torika mane buzaibolla torika nai bái. Endilla zulum ókkol gore West Bank or mazé Israel IDF ókkol ar Yahudi ókkol, settler ókkol bekkún miler fúañti lattat mazé beca beci zulum ókkol gore bái West Bank or mazé. Tobe onora hóbor arekkán ziyán hoiyum de Lebanonor babote bái, Israel torfóttu Lebanonor mazé hámla lattat gorat ókkol asé, gorat asé, public ókkol marat asé bái. Kintu bái Amerikaye Israelore support gorat asé. Lebanonor hámla gorer de gorer, Amerikaye uttú Israelore support gorat asé, Lebanonor hámla goribálla buli hoat asé, ezazot diyat asé bái. Agreement gori baade yó. Tobe onora sob, onora uggwá ziba thaku dekóra, bandoror siyara dol thaku goi, onora ziba dekóra report or mazé buli de Amerikar mane nuai. Te ittar torfóttu Erakor mazé giyé, Erakor mazé zaire, Erakor mazé yó abar hotá yián repeat goijjé de hondilla hoilé, Hizbullah zetodin foijjonto hátiyar félai no de, mane Hizbullah zetodin foijjonto disarm ói no zagói, hátiyar félai no de, etodin foijjonto Lebanonor uore Israele hámla gorat tákibo hoiré bái, hotá yián abar repeat goijjé bái. Ittar torfóttu mane, hani Israele etodin foijjonto hámla goribo, zetodin foijjonto Hizbullah group e hátiyar félai no de bái. Tobe Hizbullah group e hátiyar bilkul félai no de bái. Hizbullah group or manúic ókkolore, Hizbullah group ore Lebanonor edde hoddúr ar beci maincé support gore bái. Official government or torá support beci gore Hizbullah group ore. Toi Hizbullah group e beca beci kamiyabi goijjé bái. Yar age beca beci zaga kobza goijjil. Zin government e ki gori no fare, Israel e fissá nelai di no fare, Hizbullah group e nelai di faijje fissá. Mane Israel or army ókkole fissá theli di faijje yar age. Furan hotá hoilé. Kintu bái Hizbullah group e bout kamiyab ókkol goijjé. Ótolla buli beca beci muhabbot gore manúic ókkole Hizbullah group ore. Kintu bái Amerika ar Israel miliyóre ar Hizbullah illa kessú Arob dec ókkole miliyóre Hizbullah group ore hátiyar félai dibálla buli furafuri kucíc gore. Ar illa Hamas or hátiyar félai dibálla buli disarm óibolla, Hizbullah group Hamas duni disarm ói zaibálla buli kucíc gore bái. Tobe tará disarm óile on mani bái Amerikar de Israelor faida, hono Arob decor faida asé de. Arob dec ókkol sirif illa fundai gora zibon zargói de. Buzí ni bái? Toh tará kintu Amerikar fundai gorer hísabe itará yó kucíc gorer tará disarm óibolla buli Hizbullah group de Hamas. Kintu bái tará bilkul disarm no óibo bái. Kiyólla hoilé tará zoriya beca beci manúic ókkol faida far, beca beci manúic ókkol tará asé de zanolla buli, tará hátiyar asé de zanolla buli, tará ator mazé beca beci public ókkol kúci illa Gaza mazé ar Lebanon mazé. Ótolla buli tará hátiyar bilkul félaibolla razi nai. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor bái Iranor babot bái, onora ziba uggwá zin military sóbi dekór bái na, iín óilde alok uggwá fous Irane banaiyé de bái. Toh fous iba alok gorí Irane kiyólla banaiyé de? Onora hotá yián sóo de no, onora juwab yián dim de. Tobe Irane fous iba alok gorí banaiyé de bóle bái, iba banaiyé de sirif terrorist ókkolor hélaf gorí, mane fous iba ki goríbo, ham goríbo de terrorist ókkolor hélaf. Toh hon ziba group IRGC asé, tarattún bái Israelolla óileyo hámla gora foré, taralla haz gora, Israelor hélaf haz gora foré, mane bout beca beca haz ókkol IRGC group ibattú gora foré bái. Ze hono haz IRGC group ottu gora foré. Toh IRGC terrorist loire IRGC group iba ham goille, endilla Israelor uore hámla gora foille alok alok mazé mane bout ham bái Iran. Toh alok alok beca beca ham ókkol asé. Toh fottí ekkán ham uggwá group e goron beci duk ói zai. Etolla Irane ki goijjé? E group iba sirif e ham yián goriba, e group iba sirif e ham yián goriba. Endilla alok alok gorí sirif Irane fous iba banai de alok gorí re, zin terrorist ókkol asé, zin terrorist ókkol asé, inor hélaf. Mane Iranor public ókkolor ar endilla police ókkolor hámla gore de, Balochistan elaka loire. E in só sirif terrorist ókkolor hélaf operation ókkol salaibolla buli fous iba alok Irane banai de bái. Te iba bananor zoriya Iranottú ekkán alok beca beci faida óibo, kiyólla hoilé IRGC group ziba asé, iba yó cúndor gorí haz gorí faribo, Israelor hélaf kucíc gorí faribo, mehénnot gorí faribo, ek torfé mehénnot gorí faribo, kiyólla terroristor hélaf IRGC group ottu haz gorá no foré, alok fous banai félai de tolla buli. Te enekká Iranolla dhoóñr kamiyabi ar alok gorí haz gorí faribo, kamiyabir sáte haz gorí faribo. Buzó né bái, onorar iba uggwá guna video asé, 2 minit foijjonto video iba, e fous iba itará ari, te video iba añí onorare Facebook ot di farim sai, te onora entu saiba de. Te sirif video iba no bái, fous iba no, te Irane Israel hamla goijjil de. Te hamla ere beca beci dóngco ókkol óiye de, endilla uggwá video muúntu aiccé, zeto zaga mazé zeto video dóngco ókkol óiye, endilla kessú kessú zaga ekku fúañti endilla uggwá video aiccé, ibale ibale fúañti onorare añí endilla hoçé tulim. Facebook ot tuli farim sai, ar endilla Onora sai saiba de faille, onora sai saiba, ere tuli dile lamba ói zaibo de. Toi báiyain, onorar yián Hong Kongor babote ziyán, Hong Kong hoódde, Hong Kong no, Hong Kong. E Hong Kongor babote ziyán report asé, yián ore hoiyum. Hong Kongor mazé aijja undi de accident óiye, yar mazé báiyain beca beci manúic ókkol mara giyé, report mutabek total manúic mara giyé de 151 zon oti manúic mara giyé. Buzó né, giyé de sátte bati de. Toi báiyain, report or mazé yián hoódde aró manúic mora barit fare. Hoilla mora, ere ki asé, asé de na, asé de báiyain. Beca beci manúic gáil óiye, endilla critical gáil ókkol óiye de manúic zun morit fare báiyain. Inor zoriya lac abar mora barit fare hoódde, buzó né. Toi báiyain, inor zoriya endilla zin, endilla mara marit fare report ot, kintu báiyain report or mazé cúruttu hoódde báiyain, ei inor mamala loiyóre, oinor mamala loiyóre 13 zon foijjonto manúicore giraftar goijjé hoiyé báiyain. 13 zon foijjonto giyé de háilla, giyé de háliya fururiya, giyé de háliya furu 13 zon foijjonto manúic giraftar goijjé hoiyóre báiyain report or mazé yián hoór. Toi report yián deri report no báiyain, kintu onorattu lage de undi zodi giyé de sáttar mazé, giyé de sáttar report no yián. Manúic giraftar goijjé de yián loi report yián muntu aiccé de. Toi báiyain, giraftar goijjé, kintu báiyain investigate soler, kessú zagar mazé báiyain yar age zette oinno zette investigate, onora comment or zoriya investigate goijjé, ere hoi no fari. Investigate ere bútore báiyain, bout hotá ókkol neli aiccé de, mani zitara banaiye, bainde ítara bec kom goijjé, ítara mani ar manúic ókkol zitara táke, ítara saf no gore, mani endilla hosora bisara ói giyé goi, endilla tendilla bout kessú muntu neli aiccé, kintu báiyain asól jinis yián oinno honu dóri aiccé de, yián bilkul muntu neli aiccé no, ar onora zodi muntu faiyó de óile, asól hontu ei oinnan dóri aiccé de, yián gujja lok faiyó de óile onora comment or mazé hoi aiccó, añí yián zanibolla sai, añí aiccó zani no fari báiyain, kiyólla ítara ziyán añí investigate goríbolla buli giya goijjí, ere bout dhoilla kisimor cis ókkol dahái diyé muntu, banaiye dahái diyé, ar hosara yián dahái diyé. Toi inor zoriya hono ekká mota tasang ói aiccé, en hoiyóre tara to oin dóri aiccé, en hoór, kintu 13 zon manúic zin giraftar goijjé, yián loi buza zadde óite fare, maincé gorit fare. Yián loi ar buza báiyain. 13 zon manúic zodi yián loi buza zadde óite fare, manúic ókkole mani óite fare, maincé goijjé hásé. Ikká to óite fare. Kintu manúic beca beci luksan óiye, ar beca beci gáil óiye, ar beca beci mali luksan óiye, ar beca beci manúic tuwai no fare, en hoi report or mazé hoiyé báiyain. Kessú report or mazé beca beci manúic tuwai no fare, en hoi hoiyé. Toi báiyain, onorare yá añí hondin hoiyum de hóbor, Indonesia, Thailand, Malaysia elaka mazé beca beci zor báiye, zor diye inor babote hoiyum báiyain. Hás gorí ere endilla zor óiye de, zinor zoriya báiyain, endilla beca beci endilla hainda ókkol báiyain ge, zor boi ar fúañti óiye de. Beca beci hotornak hóbor, maincór galor hóbor yó fai. Añí report onora ziyán dekól de Reuters, American news, beci dhoóñr news. Ibar torfóttu cover goijjé, onorare bout hoiyá asé. Indonesia, Thailand, endilla hár ekkán zagar mazé, mani ei ziba zore boi ar tuáno ziba goijjé, ibar zoriya báiyain beca beci manúic ókkol mara giyé. Beca beci manúic ókkol mara giyé báiyain, hondilla bec manúic mara giyé de yián báiyain, onorare ekkán Indonesiar babote, sirif Indonesialla guñçalla alok ekkán manúic hozom goijjé jinis aiccé yián hoiyum. Kintu báiyain, onora só tin decor mazé, mani tin decor mazé luksan óiye, en hoiyóre report or mazé hoór. Hozon luksan óiye, keén luksan óiye, yiánor babote ere no hoór, kintu mani illa cót cót manúic ókkol luksan óiye en hoiyóre hoitó sar báiyain. Cót cót manúic ókkol luksan óiye en hoiyóre hoitó sar report or mazé. Toi báiyain, hás, asóle beca beci hotornak iba, iba uggwá, tini dec no sirif, endilla alok alok zin ode taralloi baze dec zin asé, in só iba guñça elaka iba mazé soille dibo. Zor boiyar, endilla hotora gorí mani endilla fani ban só endilla soille, ar hainda ókkol banan beca beci manúic ókkol mara giyé en hoiyóre report or mazé hoiyé. Toi báiyain, onora yá sirif Indonesiar gán só report. Toi báiyain, report mutabek sirif Indonesiar mazé alok alok dec zin asé, Thailand, Malaysia, in no dóri sirif Indonesiar ekkán total report aiccé de yián mazé hoódde, ebbe homot mazé, ebbe homot 502 zon loti manúic mara giyé báiyain. Só onora báfo sai. Sirif Indonesiar mazé de báiyain ebbe homot 502 zon manúic mara giyé de óile hom, beca no hoór, homman hoódde báiyain report or mazé. Edún manúic mara giyé de óile báiyain, toi onora báfo sai. Toi báiyain, edún manúic mara giyé de giyé báiyain, 400 loti manúic tuwai no fare bóle báiyain. Toi 400 loti manúic un kiyólla tuwai no fare de? Un ki hoçé melat giyé de? No. Ítara yó báiyain endilla ziba ki goijjé, hainda báinge. Óite ki no? Ó háito fare añár hísabe 400 manúic in óite fare, uno mori giyé báiyain. Kelan gorí? Endilla zore bane tuáne hainda báinge báiyain. Manúic un tuwai no fare mani, hoçé zaibo manúic un. Toi báiyain, onora só report yián mazé hoódde, 502 zon loti manúic mara giyé, 400 foijjonto manúic tuwai no fare. Sirif Indonesiar bútoror hotá hoóidde onorare. Report foilar gánor hotá hoóidde yián alok, sirif Indonesiat 502 zon manúic mara giyé, ei ibar mazé hainda báinge ar zore tuáne boiyar ibar mazé. Baade 400 manúic tuwai no fare, 28,000 foijjonto gór damage óiye, mani 28,000 foijjonto gór damage óiye. Damage mani báñgi giyé, báñgi giyé goi, mani tobah ói giyé goi, munmat borbad giyé goi, hodún 28,000 gór. Te onora báfo, hondilla hottára tuan, mani iba zor ar hainda báñgi onora báfo. Indonesia ar Malaysia, Thailand elaka yián gura ikká, e gura elaka elaka dec ín bekkúnor mazé endilla hótara gorí tulile, ibá soile zinor zoriya beca beci bái jani lussán, mali lussán, beca beci bái. Te aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora beci hom cómot mazé añí bec hóbor hoi aijja. Te onora dua goriba. Yían daily video tuli faribálla buli onora Allah dua, onora Allah dua goijjum. Te video gán share goriba, channel subscribe goriba, ar bec kom óile comment hoiba. Ere hoi zaibo te hono ekkán bec kom óile onora añáttu saf gori zai no dóile, hámaká comment hoiba, nai bái, yían endilla no, yían endilla. Kiyólla hoile añáttu fottí ekkán jankari tákibo, en hono hotá no, onora añáttu bout zano diyo tákibo. Assalamu alaikum, aijjar hóbor óilde.